Young Drew, be wise, be wise. Don't let this man use you. This is the time for you. Then they are going to use you. But that time, I think say Berry Tiger no wan make dem help me. Hey, hey, you Carter. Hey, you Carter. O ṣì máa súfèé o. I force you sign. I force you sign 30%. So guys, who do you think e deserve make dem worse between Young Drew and Carter Efe? Vividly guys, I hope you never forget say now the name of Carter Efe for social media has now changed to Ripper. Wetin really happen be say a lot of wahala dey burst between Carter Efe and Young Drew this time around. On top the music wey be say dem release together, wey Young Drew release the song alongside with Carter Efe. But when the music came out, a lot of people dey really dey talk say why Carter Efe go make sure say he put im name from the beginning of the music, say na Carter Efe feat Young Drew, wey be say na Young Drew na im get this music. Who be this Young Drew wey we dey talk about? For those of you wey no know Young Drew, Young Drew na one kind artist wey be say Portable Omolalomi sign this guy into his record label. But e be like say some katakata come happen between Portable and Young Drew, and since the wahala don come, dem don dey try to make sure say Young Drew get help in the music industry, because a lot of people believe say this guy no sabi sing o, say im music no go trend, because say that music wey im dey talk wey really blow am, na im be the music wey be say e just dey use dey sing for a cappella. But immediately Olamide Baddo don see this thing, na im post Young Drew on his page. After Olamide posted Young Drew on his page, a lot of people believe say that is the beginning of the success of Young Drew. As you know, Olamide na one kind person wey be say if you see you say you dey try or you dey struggle, he go use im little help give am to you to make sure say e boost you up. Who be the person wey help Portable wey we dey talk about today? Na the same Olamide na im feature am for one of im song o, wey feature Olamide, wey blow Portable career. And since then, na im Portable dey make sure say e dey utilize the momentum and really make the momentum to work for him in the entertainment industry. Now, as Olamide don post Young Drew, wey a lot of people don see say Young Drew o, e don dey trend. Na so Carter Efe went straight into Young Drew DM, dey follow am chat, say, "What's up? E be like say I dey see say you get one music wey be say e dey happen. I fit sign you into my record label and make sure say if I sign you into my record label, people go help you and I go also help you. You go enter studio, release the song and go do the video of the song. We go make you trend." You know say this guy, as a young guy wey never see this kind of limelight before, he come sign say he wan join the record label of Carter Efe, which they say he go dey collect 30% of the revenue wey the music generates. But as Young Drew dey desperate by that time o, wey be say he wan make e come into the limelight, he agree for Carter Efe say no wahala o, he go dey collect the 30%. He no know say that 30% na im go give am problem in future. Hey, hey, you Carter. Hey, you Carter. O ṣì máa súfèé o. Ah. Á jẹ́ kó fi ògo ẹja mansion, sensation, many many inspiration o. Àárín ọ̀dàlẹ̀ ló tún lọ wà. Ó wà láàrin àwọn tó ti rí ipò ara wọn. Wọ́n nù lọ́ máa fún. Òun àjàn má padà wá Sango tó bá já mọ́tò. How you go release song, no matter how the condition, and you go dey collect 30% of that music, the revenue wey come from the music? Why be say the person wey be say e get money to shoot the music for you, him go dey collect 70%, him go dey share am between himself and also the producer of the song? But wetin really happen now wey cause this katakata be say the money no dey enter the way e suppose to enter, and Carter Efe no dey give money to Young Drew. Na im make Young Drew come come out say the thing wey be say Carter Efe do am o, e no fit forget for im life. Say make Carter Efe remember say e go get pikin o, and karma go really work. E also talk say make dem know say Berry Tiga, wey be the former signing of Carter Efe, don follow am talk say make e no suppose to sign into the record label of Carter Efe because say Carter Efe na original Dagbo, say na ripper na e be the guy be. Say na so Barry Tigga call am for that time, tell am say na so Carter Efe rip am. So he say he no believe say na the true na e Barry Tigga dey talk then o. He believe say Barry Tigga no wan make dem just sign am, he no wan make him success come, but the truth now don already open. Take a look at Young Idu when he take talk am. Well, it was not your fault. It's my fault. Because then, Barry Tigga dey tell me, Barry dey tell me say, Young Idu, Young Du, Young Du, be wise, be wise. Don't let this man use you. This is the time for you. Then they are going to use you. But that time, I think say Barry Tigga no wan make dem help me. Na wetin dey do me that time be that. I dey think say maybe Barry no wan make you help me. Maybe because you and Barry fight. That is why Barry dey tell me all that thing. But now I can see that Barry is the good person. You are the fake person. See the way you are talking to Davido. Who does not know? Maybe na you hold the Twitter. Since when you don carry me come Lagos? Maybe na that time you don open the Twitter. You don open the Twitter. You come dey use the Twitter dey talk to David anyhow. David come dey think say na me. God go punish you, Carter. You go suffer for your life. The way you think say I go suffer, you go suffer. I use. So that is Young Idu talking out there. But wetin really happen be say this story is a really pathetic one because say a lot of wahala don burst between Davido and Young Idu. Wetin be the wahala wey be say e burst? Na im be say Young Idu dey always dey tweet rubbish to Davido, and Davido come dey vex say, you, this guy wey be say I wan help, how you go dey do something like this? Na im Young Idu come dey talk say if e be Carter Efe na im hack or create an account on his name to be using am talk to Davido out there. But guys, you don't know that this issue, e don already take another dimension because say, as you know say Carter Efe will always have something to say when it comes to this issue, but e be like say Carter Efe, e no even realize say a lot of people don dey call am out when it comes to this issue of raping. You have to check yourself, bro. If truly you are raping all these guys, you have to check yourself. No matter what you can say, no matter what you have in your mind to talk about, no matter what you believe that you are, no matter how you believe that you are at the top there, that you can be raping people, you can give what you know what time to people wey be say you don already build up. No person wey be say you don help wey no finally call you out say you rape them. How person you know say Nigerians know say na this guy na get this music? How that person now wan come release a song, you come put your name, Carter Efe, feature Young Idu? E make sense for your eyes? There are some things that you don't normally do in life. Now you dey talk say you wan go remove that song from all platform. If you remove the song from platform, wetin you gain? You say you wan make Young Idu go do the song again, go spend money on the song. You wan remove am from YouTube, you wan remove am from Apple Play, Boomplay like that. You just wan remove all the song from all streaming platform because say the guy say make him dey give am more money. Say the 30% wey you promise am, he no like am again. Now you dey blame this guy say shey you force am make he sign into the 30% wey be say una sign into. You no force am, but you know say that guy na small guy. Wetin you dey reason then no be the thing wey you dey reason now. I wan make you watch Carter Efe when he take talk am. Take a look at the video. Hey, hey you Carter. Hey you Carter, o ṣì máa súfèé o. I force you sign. I force you sign 30%. I force you. And you come online again, they think they I no go talk. You don't understand? I no go talk. But my God go judge you. You don't understand? My God, my Welcome back, guys. Now you don see Carter Efe. That is just the things wey be say e dey really dey happen. Now, as you see say everybody now dey call Carter Efe out, say na him be the raper, and even this young guy say him dey rape am or him don rape am. But the only thing wey be say I wan follow Young Idu talk, bro, come. E be like say you get squishy for head, because say I no know exactly wetin pursue you from your boss wey be say e dey mentor you since you don come into this industry. Na this guy, na him buy car for you, na him do a lot of stuff for you. You just comot from that place. As you comot from that place, assuming say you still even use your sense, e for pay you, why you no stand on your own? If you no get money to come out, you don't even need to comot from Portable. Just dey manage the situation. Portable still better than Carter Efe 1 million times when e come to people wey be say e fit help person. Carter Efe, if you go and check his record, you go know say a lot of people don know am say him dey rip people. And bro, to you, Carter Efe, as person body record you, please try to change your habit, because say you get pikin, and one day all these things wey be say dey happen, dem go tell your pikin or make you yourself, make karma come on top your head. Change your attitude if that thing really happen. So my beautiful people, I just say make I bring you this update at this hop from a table for here. Don't forget to subscribe and also follow us on this platform. It's your boy, Holla of My Media TV, and I'm gonna see you in another video. Give your comment and like. Thank you. May God bless you. Peace out.